Are you there? Ah, there we go. Good evening, everyone. Good Shabbos, good everything. So we're starting from Bereishit. So as the narrative and the story unfolds, we get to a point where God says that he's going to bring all the animals and all the birds to Adam so that he can name them. And by what he calls them, that's how they shall be known. So he does this. And at the end of it, it realizes that there is no helpmate for Adam. So he causes a deep sleep to fall on Adam. And he takes out a rib and he surrounds it with flesh. And he calls it Eve. They become husband and wife. And the section ends with the phrase that they were both naked by Yishbashoshu and they were not ashamed. So now we have Adam and Eve. And this obviously leads to the important question: who named the fish? Because we're told that that God brought the animals and the birds, but who names the fish? So most people would say, well, Adam did. No, God only brought the birds and the animals. So you'd say, okay, well, God named the fish. Well, the answer is no, God didn't name them either. Nobody named the fish. And we can prove this from later on. 99 chapters into the Torah, I think it's 99, a conversation between God and Moses. And God is saying to Moses, these are the animals that you can eat. They have to have a cloven hoof and chew the cud. And there are 4 kinds that don't fulfill that because they have one but not the other: the camel, the hare, the rock badger, whatever that is, and the pig. And then he says you can eat all the birds that are non-predatory birds. And these are whole names of, and gives all the names of the ones you can't eat, like the eagle and the falcon and the osprey and all those kind of things, because those are the names that Adam gave them. But when it comes to the fish, scales and fins, no names. You just look at it and you know that it's kosher because it's got scales and fins. So it's one of the basic questions, I thought, in the Torah. And the answer is very obvious. You don't have to know what the fish are. You just have to look at them to know that they're kosher. It's a new beginning for everything, even in this country. Shabbat shalom, everybody. Rabbi, it's even shorter than your disappearance from the screen. Yeah, I was just doing something over here. Shabbos, all busy. That was nice, very nice, lovely, nice, short and sweet. Always good to have something nice, short and sweet. And let's go on to now. Last week we didn't have a Kabbalah Shabbat program, and the reason why we didn't have a Shabbat a program was because we don't do it during Chol HaMoed. We don't do Kabbalah Shabbat. We do a shortened version. The Sephardim actually do the Chadodi, but we do not. Just wanted to share that with you. But now it's after the Chag, and we can do that. So we're going to start with Kabbalah Shabbat, and we're going to start with, let me just see if I can share screen. Spotlight. Here we go. And let me just share screen. Here we go. Follow me as we do this. There we go. That's it. All right, lovely. Okay. And we're going to start with Yedid Nefesh, as we normally do, which is a beautiful, every time I say this, a beautiful Zemer. Yedid Nefesh Aforachamon Mishoy Chavdecha Eretz Oinecha Yadot Tzavdecha Kamo Ayah Yishtachave Emul Hadavecha Yeravlo Yedido Secho Minofetzu V'chol Toam Adonai Ziv Ha'olam Nafshi Cholas
Avosecha, Ano Elena, V'fanala, V'haris Noam Zivecha, Astis Chazek, V'sis Rapeh, V'hayesala, Simcha Soilam, V'sik Yehemuna, Rachamecha, V'chusana, Alpeinahu V'cha, Akize Hekamo, נחשפתי לידות בספרס עוזך אלה חמדה ליבי וחוסנה ואל תסלם תקלנה ופדויס חביבי עלי אתוקת Shalom Echa, Toyinevetz mikvoitecha, Nagila v'nismacha bach, Ma'ehov kiva moed, V'chaneyanu ki me'olam. To the mama, to the mama, to the mama, the 999, to the mama, to the mama, to the mama, the mama, to the mama, to the mama. To the mama, to the mama, to the mama, ya ya. To the mama, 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 to the mama, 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 mama. To the mama, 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 to the mama, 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 ya. To the 999, to the 9999. To the mama, ya the 999. To the mama, to the mama, to the mama, ya ya. The Hunarana, la doyanoi, Noria, let's so ye shenu, the capmofano. Soyada, bis me rise. Novia like Yakotala tonight, Melakotala, Kodala him. I shall be of Nepicales and so for some him loy. I shall know how younger who are sorrow. Be your basic yard of your sorrow, but in the Stakafe, then Nichlo. Nif the Khan, if they are tonight saying, here the Hina Vanachno, Amadi saw that's on your door. I yom in the Kalishma. I'll tax you about the Hankim Riva. Kiambasa Pamiba. I shall need to know to say Hanuni. Gamma for Ali. Aber him Shana. Akut Bada. Baoma am toine vavhem. Vehem. Lo yadu the Lachai. I shall nicht party. Viapi. Im Yavayon. Elmanu Chasi, together Shivu, Latoyanai, Shichada Shivu, Latoyanai, Kol Haaretz Shivu, Latoyanai, Baruch Shema, Basru Miyom, Leyom Yeshua Asa, Tzapu Vagoyim, Kavoida, Bachol Ha'amim, Nifla Ohisav, Ki gadol Adonai, Omahu Lameyoid, Noilahu, Al Kol Elohim, Laila Ki Kol Elohim, Ha'amim Medinim, V'Adonai Shomayim Osa, Ha'it V'Hada, Le'Efanav, V'Siferes V'Miktasha, Havuladonai Mishpachais Amim, Havuladonai Kavod V'Oz, Havuladonai
כבוד שמו, שאו מלך, ובאו לחצרי סוף לילה, השתחוו לאדוני, בהדרש קודש, חילו מפניו כל הארץ. Imu bagoyim, Adonai malach, atikon tevel, baltimut, yadim amim, b'meisharim, yitzmachu hashomayim, b'sagel haaretz, yiram hayam, omeloyo, ya'alon sadai, v'chol asher boi, lai, Oz yiranu kol atzeya lifnei Adonai ki hiva lishboi ta'aretz ishboi tevel be'etzedek va'amim be'emunah zay la Adonai malach takel haaretz yismechu iyem rabim onam v'alafel tzevivov tzedek u'mishpat mochoin kisoi eshtafam teilech v'slahid saviv salav hey iru v'rakol tevel ra'asol v'tachel haaretz halin kanodas man motim lifnei Adonai kol haaretz ikidu hashamayim sikoi Ra'ochan ha'am kavoda yevoshu kol ovdei fetzalaham mitzadalim ve'elelim yishtachavu lo kol Elohim shama v'titzmach Zion v'takelna benos Yehuda lema'an mishpatecha Adonai ki atu Adonai elyon kol haaretz yodna leisa hakol Elohim havei Adonai sinura shomeh Nafshas chasidav miyad Rishoim yatzilem Zaru alat tzadik Oli yishvelei v'simcha Simchu tzadikim b'Adonai V'hoidu lezeche kod shom Mitzmo yishiv l'Adonai shechadash Ki nifla osasa, Hoshia lo yaminoi, Uzeroya koncho, Hadi Adonai Yeshu asai, Lene hagon ki lo sikansoi, Zalka chasdom ve'emunosa, Levesi sala kol it's 8 Yeshua selahinu, Havil Adonai kol haaretz, Pitzchu ve'lamnu ve'zameru, Zamulat nebechino, V'kol zimura, Bachatzoitzois, V'kol shoifa Hari lifnei Hamelech Adonai Yiram hayom umaloyoi Tevel v'yoy shaveva Nahalos yimacha uchaf Yachat harim yilaneinu Lifnei Adonai kiva Lishba et haaretz Yishboi tevel betzedek v'amim b'mei sharim. Adonai Shech, is Moshe Adonai Shechadash, Kini Flatasa, Vashela Yamino, Zalkacho, how you do Adonai Shota, the Nehakoim Gilatikato, Sakato Veminoto, the Vetis who call up Sayavet, Etishwat Elohim, Adonai Kalavet, Titruvano with Amego, Samuel Adonai Bachino, Bachino Kotima, Bachatza, the Kochofa, Avi Elif Neamelech Adonai. Yiramayamam lo tevel v'yoshveva
לעבוד עם חלוכיו יחד הרים יעננו. לפני אדוני קיווה לשפוט האבד, לשפוט תבל בצדק ועמים במישרים. אתונה מלאך יוגשומים יושב קרובים תנוס ארבט, אדוני בציון גדול הוא כל העמים, יודו שמך גדול ונורא קדוש. ועוד מלך משפט אהב, אתה כוננת מישרים משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. ואומר אדוני אלוהינו ישתחוו לאדון רגליו קדוש הוא, מושבע במחנה ושמוע בקורא שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם. ועמוד ענן ידבר עליהם, שמעו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה ניסם, נשאת להם ונקם עלילותם. ואמרו אדוני אלוהינו ישתחוו לקודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו מזמור לדוד. עברו לאדוני בני אלים, עברו לאדוני כבוד ועוז, עברו לאדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני בהד והקודש, כל אדוני על המים אל הכבוד הבים, אדוני המים רבים. כל אדוני בעל כוח, כל אדוני באהדה, כל אדוני שובר ארצים, וישבר אדוני את ארצי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון וציון כמו בין מימים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יחולל הילוד, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מכבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבוא ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לי עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, שמו וזכור בדיבור אחד, ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכוונך, כי מקרא ברכה מרשמי כתם, נשוך סוף מעשה ומשאבת תחילה. לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך מלוכה גומיצי, מתוך האפך רב לך שבט, ימקבך והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, את נערים מיפה קומי, לבשי בגדי תפתח עמי, היד בן ישי בית הלחמי, חובה אל נפשי גאלה. לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, התעוררי התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שדברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לי כלכלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תמי בך יחשוב עניי עמי ונבנית העיר. אל תילה. לך דודי לי כלכלה,
P'nei Shabbat nekabala, v'hayulim shisa shosayich, v'vachakov kamev alayich, yasis alayich, Eloayich kim shosatan, akahala, lechadodi likakala, p'nei Shabbat nekabala, Yaminus multifoti, yet Adonai tavitzi ayatish, ben patzi v'nishmacha, ben agila lechadodi, lehekakala, p'nei Shabbat nekabala, boi v'shalom, ateve bala gam b'simcha, ובצולה תוך אמוני, העם זגולה בואי חלה לחתותי, להיקלה פני שבת נקבלה. Shakayach. Shall we go? Quiet. Stuart, thank you very much indeed. Taking over at such short notice. Mhm. Yeah, Well- Shkoyach, Stuart, that was really, really good. You know, a little time, you believe in Hashgacha Pratis. I hope you know what Hashgacha Pratis means, divine providence. Many times I've asked Stuart, will you come in and do a Shabbat Shabbat? He says, no, he doesn't want to do it. Now, you've got no excuse.